Aventurero y el Junior. Aquí están, miren. Los invito a mirar completo el video, que la verdad quedó muy bien el video. Bueno amigos, antes de empezar con el video, les quiero comentar que hice un grupo de WhatsApp para quien guste unirse. Les voy a dejar el link en la descripción del video y en el primer comentario. El grupo pues es para mostrar los rifles que usamos en la cacería, para ver lo que cazamos cada quien ahí, y para ayudarnos, darnos consejos de cómo calibrar las miras, para estar con un poquito más comunicación con ustedes amigos. Bueno, aquí les dejo el video. Hola amigos, bienvenidos a su canal, a un nuevo video. Aquí andamos en una nueva aventura de cacería, miren. Aquí se llama La Guacercada. Vengo con el cazador aventurero allá. Ahorita se fue un poquito adelante porque estaba prendiendo yo el celular. Miren nomás qué agua la lleva, miren. Es una chulada porque ahorita aquí ya todo está seco, hasta el río. Y este ojo de agua, miren, es una bendición. Pues vamos a ver qué nos sale, amigos. Venimos a los tejones, pero si sale alguna chichalaca o alguna iguanita o algo, a ver qué suerte nos toca ahorita. Y ahí disculpen amigos, ya tenía un buen rato sin subir un video, pero había ido ya como unas 2 o 3 veces a la cacería y no sale nada. Miren nomás, qué chulada. Miren nomás. Espero que esta vez sí nos toque suerte y encontremos algo. Ahorita voy a correr porque me largó mucho el cazador aventurero. Miren amigos. Ahí está el cazador aventurero y el Junior. Miren, aquí bajan venados. Miren. Ojalá que nos toque suerte ahorita. Ver nomás qué chulada. Ahí cayó la ardilla, amigos. En la pura cabeza. Amigos, ahí andan los perros. Creo que van siguiendo unos jabalines. Viene por acá, viene por acá. Viene por acá, por este lado, ven. Papá. ¿Cómo es el perro? ¿Le tuvo miedo o qué? ¿Le tuvo miedo? Bueno, ahí están, ahí están. Se regresó. Vamos. Creo que los perros le tuvieron miedo a los jabalines. Se regresaron. Uy. Ahí anda el cazador aventurero. Acá se escuchan unas chachalacas. Voy a estar para abajo. Vamos siguiendo unos jabalines, amigos. Por aquí les corretearon los perros. Ahí se ve, miren, donde van corriendo. Las pisadas. Miren.
Bien pegado. Bien pegado, amigos. Ahí cayó. Bien pegado. Pura rama. Bien pegado. Chulada. Ahí cayó otra. Ahí cayó otra. Ya van dos. Ah, qué chulada. Ay, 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 qué tiro. Al puro pecho. Estaba como unos 20 metros más o menos. Chulada, le tuve que apuntar poquito abajo porque la bala ahí levantó poquito. Qué chulada. Ahí cayeron tres, amigos, casi seguiditas. Casi cayeron seguidas. Ahí están pasando una que otra todavía. Bien pegado. Ahí cayó. Ando juntando las que tumbé aquí, amigos. Aquí encontré una. Aquí están, miren. Ahí quién sabe qué se murió, miren. Parece camaleón, pero son dos. Quién sabe. Aquí está la llanera y las blancas. Me faltan dos, una las blancas creo que era y una llanera. Voy a levantarlas antes de que se me vayan. Ahí está otra. Es la otra llanera que me faltaron. Bueno, allá está otra. Pero esta no la podía encontrar. Ahí está, miren. Esta aquí me paró. En este palo de aquí. Todavía se escuchan unas chachalacas ahí enfrente. El cazador aventurero. Y ahí va una. No paró. Ya cazó una chachalaca ahí enfrente. Y ahí se escuchan otras. Hay muchas. Va herida esta, amigo. No le pegué bien. Aquí está atrás de esta piedra, miren. Ahí se va a ver ahorita. Míralo. Ahí quedó. Ahí está. Esta se me había venido herida, amigos. Acá de este lado la pude encontrar. Desde allá, miren. Desde allá arriba. Ahí vengo bajando atrás de ella. Y ahí quedó. Vamos por allá. Aquí está el ojo de agua, miren. Ahí quedó, es otra llanera. Miren. Por poco y se me va. Si no venga por ella, se me va. Este es un cotorro, amigos, miren. Ya no. Va corriendo para allá. Oh, Ahí cayó. qué tiro. Ahí cayó. No, va herida.
Aquí está, amigo, la barranquera. Ahí está atrás, mira. Le pegué por un huequito y van a ver en el video. Está herida. Te la voy a agarrar ahorita. Pero ahí quedó. Desde allá abajo. ¿Qué serán? Unos 30 metros. Aquí está, amigos, ya la traemos. Fue un buen tiro. Chulada. Voy a ver dónde está el cazador aventurero. Ahorita les vamos a mostrar todo lo que cayó. El día de hoy siempre nos fue bien. Pensamos que no íbamos a cazar nada, pero pues al final nos fue bien. Se dio la oportunidad de cazar algo. Y ahorita les vamos a enseñar lo que cazó el Junior, el cazador aventurero y yo. Bien buena. Aquí es donde nace el agua, miren. ¿Qué va a parecerse la que te venden en garrafones? Está buena. Ahí se ve. Ay, papá. Chulada de tiro. Qué chulada. Menos unos 50 metros esta vez, amigo. Y qué tiro. Bueno, amigos, ya nos juntamos aquí, miren. Ahí está el Junior, el cazador aventurero. Ahorita les voy a estar mostrando lo que cazaron ellos. Pues veníamos a los tejones y a los jabalines, pero al último no salió nada de eso. Y decidimos ponernos a las huilotas un rato, pues para llevar algo a la casa para comer. Y miren, esto fue lo que cayó. Miren, ahí está el rifle, es el Gamo Coyote con una mira a Mendoza. Los diablos, los JCB de 1589. Y ahí está una ardilla. Y dos llaneras, una las blancas y dos barranqueras. Todavía alcanzamos las huilotas. No cayeron muchas, pero ya, pues de menos para comer. Aquí les voy a mostrar lo que cazó el Junior, miren. Ahí está el Junior, miren. Y ahí está el rifle. Es el Aquela. Y aquí está lo que cayó, miren lo que cazó él. Que son dos llaneras. No, barranquera. Dos barranqueras, una las blancas y una torcasita. Y acá está el cazador aventurero. Saludo. ¿Qué tal, mis compas? ¿Cómo andamos? Ahí está pelando la chachalaca o chichalaca. No hay que darle chance porque entre más se enfría, más duras se ponen las plumas. O pavas de monte, las conocen algunos, ¿verdad? Pavas de monte, así las conocen. Y aparte acá, miren, tres barranqueras. Anda estrenando, miren. Ahí está la marca. Wets Hunter, ¿ah? La Wet Hunter, la segunda generación. Pues ahí quedó, amigos, el video. Eso es todo por la cacería de hoy. Espero les guste. Los invito a suscribirse a mi canal. Denle like. Compartan el video. Un saludo a todos, amigos. Ahorita les voy a dejar unos saludos para algunos suscriptores que me tuvieron escribiendo ahí. Nos vemos en el siguiente video. Bueno, amigos, pues aquí les voy a mandar algunos saludos a algunos de ustedes que me estuvieron por ahí comentando en el último video. Joel Ambentancourt, saludos. Pesca y Cocina con el Primazo, saludos. Alexander, Raúl Fuentes, Ezequiel Ramírez, Manuel Ruiz, Octavio, Guardián del Amor, saludos, amigo. Marco Antonio, Rafael Domínguez, Alfonso Cruz, Babi Sebas. La verdad que se motiva uno mucho en seguir subiendo video, hacer contenido para ustedes. Muchísimas gracias por los comentarios positivos que me dejan ahí en el canal. Todos los comentarios yo todos los contesto.